Иахьазы ирхианы ишьҭоу амилаҭ паспортқәа рхыԥхьаӡара 3000 рҟынӡа инаӡоит, иара убасгьы аус рыдулара иаҿуп 1000 инареиҳаны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура аусзуҩцәа Аԥснатәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра рыҭараан еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рԥымларц азы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа рзаԥырҵоит. Иқәдыргылеит Урыстәылантәи иааго амаруга ҿыцқәа. Даара аус адулоуп, аминистр иганахьала аинструкциа ԥсахуп, усҟантәи иҟаз аинструкциа ҳаԥсахит, апунктқәа ирацәаны. Уажәтәиала излаҟоу, аԥсуа паспорт ауаҩы иԥсахырц иҭахызар, днеиуеит, афотокарточка ҳәа ззырҳәо урысшәала, убри наигоит, старый паспорт, то есть ииԥсахуа обязательно инаигароуп, иҳаиҭароуп арахь. Убра ишәатәу ахә, абланк ахә, 280 мааҭ шәатәуп. Егьирахь 15 мш ҳара иҳамоуп, убри 15 мш аҩныҵҟала первичный материал ҳәа иҟоу ҳахәаԥшуеит, зегьы иҟоу иҟаму иахәҭоу ақьаадқәа. Ҳахәаԥшуеит, зегьы ыҟазар, проблема ҳагьаҟаӡам ауаҩы иҭара. Апресс-конференциаҿы Едуард Манаргиа иара убасгьы иҳәеит, ауааԥсыра амилаҭ паспорт анрырҭо рнацәа ҭыԥ ҿыц ишахырхәа. Уи алагьы 10 шықәса раԥхьа иҟаз аилагарақәа аԥаҳхуеит. Хаҭала апаспорт зтәу дааины иҟаиҵаанӡа уи иаҳҭаӡом, иҳәеит Манаргиа. Уажәтәи ҿыц апрограмма иқәдыргылаз, убри апрограмма иҭагалоуп абри ҿыц апаспорт зго инапқәа дактилоскопирование ҳәа иҟоу, убри ҟаиҵарц. Аҩынтәраан дызнеиуа убри ауп, избанзар иҟан убри аҩыза ҭыԥқәа, ауаҩы аӡәы изыҳәан иҟаиҵон, нас егьи паспорт игон, убри зегьы алкаара азыҳәан убри ҟарҵеит, ирхәыцит, даара ибзиаӡангьы ирхәыцит. Нас абри идентификациа ҳәа иҟоуп, ауаҩы даннеилак, ҽаӡәы имгарц азыҳәан иҩнацәкьыс нақәирҵоит, иара шиакәу анырдыруа. Аԥснатәыла уаҩы шәҟәы аԥсахраан ауааԥсыра ирызцәырҵуан еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа, еидкылатәын рхыԥхьаӡара маҷымкәа ақьаадқәа, аха урҭ зегьы ырмариоуп, рҳәеит апресс-конференциаҿ. Иҳамӡып, иҟан агхақәа, иҟан ҳпаспортқәа, зынӡаск атәым милаҭқәа имааицкәан изауз. Абарҭ апроблемақәа зегьы иахьа, абри зегьы зысҳәо убри азыҳәан ауп, спецпроверка шәазааҭгылеит. Спецпроверка иҳамдыруа иҟаз ҳазалагеит, избанзар апаспортқәа ԥыҭк ҭиин, иаҳҳәап, иаартны, ԥыҭк изықәнагамыз ауаа ирыҭан, убырҭ зегьы аԥырҟәҟәара азыҳәан аамҭа ҳҭахуп, саашәыкәыхшоуп, сыжәлар, ишәычҳа, зегь ҟалоит, зегь шьақәгылоит, зегь кәаԥӡа иҟалоит. Ақалақь Аҟәа иқәынхо ажәлар шәхаҵкы, ишәылшоит стелла шәасҳәоит, 7-6-10, 6-10, апроблемақәа аншәоуа, агәынамӡарақәа аныҟало, ахь аинтернет шәаҟәыҵ, аинтернет егьи ҳақәым ҳара, ахьышәҭ ҳәа шәасит, шәызҵаарақәа агәра шәсыргоит, ишыҵҟало. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан, ԥынгылада аԥсуа паспорт шрырҭо уаанӡагьы закәанла ишахәҭаз изауз Аԥснатәылауаа зегьы, уи рыҭаразы иалху аамҭа иахмырԥакәа. Апресс-конференциа иалахәыз ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.